Je vous offre quelque chose. J'ai un verre d'orange, du café, même une coupe de champagne. Oh, ma chère, mais je pense. Vous savez ce que je voudrais? Vous ne pensez Si, pas. si, j'y pense. Vraiment, je suis désolée si je vous ai laissé croire. Je n'étais pas moi-même hier soir. Je suis flattée que vous vous intéressiez à moi, mais je vous l'avoue, j'aime vivre ma vie seule. Alors, je crois que vous ne comprenez pas très bien la situation. Je veux votre diamant. Quoi? Écoutez-moi bien, je ne veux pas de Brown, je me fous de la romance, je veux ce diamant. Goujat, mon donnez-moi ce diamant, dirigez-vous. Pas question, voyou. J'en ai rien à vieille, file-moi rapidement ce diamant, t'as compris? Tu joues à ça, hein? Debout. Tu vas apprendre la vie, gringalet. Oh, mais je voulais pas te frapper, la vieille, mais puisqu'il le faut, il faut une leçon, hein? Compte de mes fesses. Allô, la réception. Pouvez-vous me passer la sécurité de l'hôtel, s'il vous plaît? La sécurité? Ah, oui. J'ai été... Posez-moi ça. Allez, posez-moi ça. Alors, la vieille, c'est fini la rigolade. D'abord, vous allez me donner ce diamant. Et ensuite, je vais vous enfermer dans la salle de bain. Vous pourrez toujours vous taper la tête contre les murs. Alors, ça va, la vieille? Ouais. Compte de mes fesses, hein? Il est tard, mon chéri. T'avais promis de m'emmener faire les boutiques aujourd'hui. Allez, debout. Moi, je vais prendre une douche. Debout! Elle est géniale. Ça va? On ne peut mieux. Bonjour, Ben. Bonjour. Tu m'as manqué. Ça fait pourtant que 7 heures. Je sais. Tu m'as manqué aussi. Et comment t'as su que j'étais affamée? C'est toi qui as commandé tout ça, non? Non, non. C'est pas toi. Non, non, c'est moi. Oh, je vois. Bon, eh ben, désolée de vous avoir interrompu. Au revoir. Patty! Patty, mais attends, laisse-moi t'expliquer. Laisse-moi tranquille, s'il te plaît. On s'est quand même bien amusé, ouais, hein, mon chéri, pas toi? Oh, Hubert, c'est vraiment pas le moment. Appelle un taxi, je te rejoindrai. Hubert! Reviens, je vais pas te faire de mal. Je vais juste te tuer. Laisse-le en vie.